A foreign market mi go? A foreign market yuh go. Put down pon polo slippers, mi friend. A foreign. Yo, foreign people more want polo slippers, yuh mash up. Paris. Dem seh dead man tell no tales. Yo, I want one big belly white girl. White girl. Mi nuh fi know fi chop wood. Yuh understand? Wipe on the chop wood. Hey! Wipe on the wood. Wipe on No, come yah and mi help yuh, Alaska. Dem feel seh because mi live abroad, mi cyaan mek up fire, mi cyaan do nothing. Some a dem deh and people weh a come a Jamaica come gwaan like dem nuh know what is wood. Yuh wash people dirty clothes. Stick. And what is stick? Yuh do sell clothes. We out here, right? Right? Mm-hmm, outside. Right, Alaska, we outside. Run a boat. Lord Jesus. Suki cuss mi off yesterday. Suki cuss yuh yesterday? But mi hear seh some a di people dem get food down deh so and still come up yah so. Mommy, but nobody know. Mommy, yuh seh di food was just for your guests. Mi nuh understand how come so much people was inna di. Mi never understand it, 'cause mi never understand why. Why? Inna dat part deh, yuh need fi move it down likkle more, so it can connect to which part it fi go. If a mi, him woulda run up. No. Sit down pon stick and mi a man. Mi nah do dat. Kutu. Stand up. Mi hear seh yuh have a, my man a tell mi seh yuh have one pum pum round deh. Yuh have one pocket pum pum. Dirty baby. One plastic. That's a Junior, give mi hit. Dirty Beanie a go seh a yuh have it round deh, Banksy. A Junior, a Junior have mi money, yuh nuh give mi, only show mi hit, yuh nuh give mi. He nuh give yuh? My God, yuh did want it. Better if mi give mi. So mi a tell him fi tap all a Beanie. Fi tap all a. Yuh nuh give mi, so mek him tan wid it. Alright, sir. But Junior nuh seh him a Coxman, so how comes he, yuh know, he mama use dat and he can get any woman? Coxman. Den a Junior woman dat one yah. A Junior woman. Yuh see dem can cuss? Dem two yah. Yuh see dem can cuss? I love, yuh see dem love, anytime mi ask yuh. If yuh see a woman and a man cuss, I love dem love one another. But dem cyaan express demself. Yeah. A tell dem mi a tell. Eh? Dat a part time. Dem love each other, yuh know, but dem cyaan. I think him and Junior, dem just fraid fi date. Wi cyaan date. 'Cause yuh must want di stallion sitting weh yuh have deh. Come yah seh, no, I nuh want yuh up yah. But true, he seh think. He dead. Di stallion, yuh haffi stand up firm. Di stallion if he dead. He dead. Junior seh he dead. Jesus, a mi hear seh him go down, yuh know, mi hear seh him do. Him go ask him uncle fi one a him pill. Yes. Cabbage. Yeah, no, sir, mi never cabbage, man. No, sir. No, that's a devil. Devil tell yuh, so ask one a dem fi, Yeah, rocky like a gear stick down, so dem cyaan move. Yeah, rocky like a what? Gear stick, so dem rocky, so dem drop on the side, so dem rocky. Jesus Christ! Yeah, rocky, cyaan get up. Boy, it's a community story, this. Dem, I nuh come, a weh happen? A happen, happen. But see who mi love, di Rasta, dem, see. Hey, Ras, yuh see dem love yuh, though, Ras. Ras, a yuh dem love, yuh know. Mi a go and left dem now. A yuh dem love. But Kutu, yuh a brokers. She need maintenance. So yuh cyaan tek care a dis lady. No, look how she nice and clean, Kutu. No, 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 no. No, Kutu. No, Kutu. No. Sometimes yuh haffi start from nothing to something, yuh know. Kutu, dis one need maintenance and dat, yuh know wah wi do, no man, mi tell yuh, only dem man nowadays. Mi tell yuh now. No, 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 no. Yuh know dem meet one girl wid him, wid her nice Malaysian. And remember yuh meet di girl looking nice, yuh know, mind yuh. And then all of a sudden, Mi nuh waan yuh wear dem ting deh, but yuh seh yuh meet a black, yuh broke now, yuh nuh waan maintain it, 'cause yuh nuh have nobody fi maintain di lifestyle weh yuh find di woman. So yuh waan change di woman to weh yuh want. Yuh nuh mek she seh, "Mi change miself." But yuh waan tell her seh, "Yo, babes, mi nuh waan yuh wear dem ting deh." A so yuh did meet mi. Right deh so. Lef it right deh so. Right deh so. Unu fi stop waan change woman. No, yuh can't take. So a now yuh go tell her seh she can't do her locks, maintain di woman locks, because yuh waan change her. And tell her seh, "Mommy, mi can't mek yuh do yuh locks, yuh know." But look here. Next man a put pon a next man head, 'cause it coulda nuh fit it. So, a nuh so. A not so. Alright, yuh know seh. We can kick back and do some up and, yuh know what I mean? Things nice. Weh yuh wanna mek camera do? Never look, yo, never look pon no woman and tell dem seh, "Yo, wear nothing. Wear anything weh yuh want to wear." Because, yuh hear mi? At the end of the day, anything weh yuh feel comfortable inna, a it. Yeah. So mi see it. Yeah, and a woman nuh haffi dress naked fi be attractive. Woman, yuh nuh haffi show yuh body. Because when yuh show yuh body, yuh a tell di man seh, "Hey, this is what I am." So yuh nuh need fi dress provocative, extrative. Yeah, look over here so. Mi nah look, mi a look pon yuh, mi look pon her. Weh yuh see mi? Nobody else deh and she a stretch it. Provocative. So mi for. Di man must waan know weh underneath yah so. Him must waan know weh underneath deh without yuh telling, showing him. She just a stiff it out over here so. So when unu a nuh go, unu a go dance or sell pum, come on, dress appropriate. Don't I always dress nice without showing my body? Yeah, you don't have to. They said you must dress modest. Modest. You hold on, yuh waan be a girlfriend or yuh waan be a wife? Which one? A wife. Yo, so yuh think seh yuh be a wife? To me, that not dressing nuh determine. Yes, it does. No. It does. Why mi seh that? Because it can be a little bit boring with the woman who try fi be that way. I dress nice without being. Listen me. Listen. You can dress sexy. Yuh have stages fi things, yuh know. Like, I have on a short dress, but mi nah show mi titty dem and no. No, but hear mi a seh, but mi know seh yuh have that. It more better still when yuh know seh the woman cover, yuh still know seh she have it, but when yuh do see it, when yuh do see it, so Chucky, wait, wait, it more, wait, wait, yuh know? Wait, wait. Yuh woulda, we a go ask a good question there. We a go ask a good question. Mi like a balance. To me, mi like a balance. Yuh lef mi, a balance, a balance. Yuh waan see him body and him pum pum, go weh. Mi like a balance. Eh? No, yuh know that I see him waan see yuh pum pum, my girl. Don't show yuh pum pum. If she show mi it naturally, mi woulda see if it fat or it. Yuh see it? Yuh see it? Yuh see it? I can tell Junior seh yuh a touch human. I can tell Junior seh yuh a touch human. Along, along, no. A yuh man that, ah? A yuh No, sir, long time, no, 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 no. A yuh man? No. A yuh man? No. Yuh see two a dem a smile, yuh see two a dem a, watch it, two a dem. Wife. Oh. And come away. Weh yuh seh a while ago? Well, yuh seh to mi, yuh have miser, yuh know. Yuh see yuh face, seh, weh yuh call that sitten, weasel? Yuh know seh a weasel yuh look like? Yuh ever see African ants, my theater? Yuh seh yuh look it over. Dem come right yah so. 'Cause mi waan ask dem weh dem suppose to do, a serve and protect, or tek money pon di side fi come do nonsense. Mek mi call headquarters pon dem. I know, a grown back a deh so, right? Gwaan go do yuh ting, man. Gwaan tek back road. Di back road deh, gwaan. Master God, yuh know seh a BBL yuh a do? Dem a pump up dem body wid silicone. Watch deh. Come here, mi see yuh body. Come here, mi feel it. Wish I had that money. Come here. Ah, dem a do silicone, yuh know. Come here, mi see yuh body. Weh yuh call dem tights, yeah? Weh yuh call dem again? Chucks. The chucks. Watch ya. Unu look ya. Watch ya. Eh? Eh? Jesus, peace, Almighty God. And dem yuh call strong body, yuh know. A strong body, yuh know. Boy, mi a tell yuh seh, yuh know, mi did a man, yuh know, I bend him over, but mi a nuh man. Yuh lucky mi a nuh man, yuh know, I start him out, yuh know, man. Look ya, man. Can't afford it. Mi a tell yuh. A better than man. Mi a man, mi ride him, man. Mi tek him and turn him inna wife material, yuh know. Yes. Start to squeeze out di dimple dem outta him face and, yuh know, fix her up, man. A one pretty girl, man. Right. But yuh nuh fi deh wid none a di man, di broke pocket man dem up yah so, man. Dem seh if yuh have a nice flower inna water it, it wither away and die, yuh know, so woulda water her and Yeah, that, yes, Lord. Oi. Yeah, and then when di time come fi bear fruit, yuh bear fruit and wi just harvest it and mek it just produce inna good thing. Yuh see it? 'Cause a dat wi pree, yuh know. A so life wi go, yuh know. Listen to. And guess what now? Di hard times a go come, a wi fi maintain, fi married and deh together and love each other fi di first few times. Dat a di nice part, but fi maintain. Yeah, dat a di thing dat when yuh married, if yuh understand dat, why yuh think so much marriage fail? Because yuh marry di woman, yuh marry di man, and then, yuh remember, yuh know, see dis nice girl, yuh meet her, and then all of a sudden, she stop mek herself look attractive. She feel like mi married now. She lose herself. All right. A nuh friend dem deh. Yuh want? Yuh done, Beenie? Yuh wash up di bucket dem? Yeah, precious man. Eh? Yeah, go get mi son food. Yuh nuh done then. Can go fi yuh money. Yuh nuh done yuh toilet. Yuh nuh see two bucket left. Yuh wash di toilet? Yeah, when yuh finish yuh come fi it. Yuh give her di juice, man, Zanik. Zanik. That's why mommy need di pipe outside. Yuh need one right here so to wash. Suki, Suki. A several time mi ask her why she have so much drum and nuh have one pipe wid di water inna it. When di truck man come, why yuh don't come and seh, yuh can't draw, yuh can't draw man and do it? No, mi nah draw. Yuh nuh have no money like dat. Yuh can't call man and do it. Call one man and seh, look here, wi have a job fi yuh to do. Mi cannot do everything. Mi try as much. Connect dem together and have water right here so. One day when yuh come here, yuh call one man and seh, yuh can't see it, mi nuh remember, but one a dem lift up one. No. Yuh nuh do it. Every day dem seh, "Mommy, yuh can't up di house. Mommy, yuh can't put on dis. Mommy, yuh can't put on dat." I don't have it. Di money yuh think, yuh guys think I have, I don't have it. More money than mi. Suki, brother, have more money than yuh inna bank. So yuh can't stand there. Hear to mi. Suki, Suki, a million him have. Mi show di one wid di, yuh know, no money. Him never have money yet. And him tell mi seh a so much him have money and hide it and never have money yet. A foreign market, a foreign market go. Put down pon polo slippers, mi friend. A foreign. Yuh foreign people more want polo slippers, dem mash up. And that's why mi coulda able to build di house, and that's why mi coulda able to build di house. Tell people when mi have money. So dat mean seh him nah a tell people seh nah money. Well, a man yah look. Yuh see Bradley not even ask money offa Bradley. Build up house. Yuh think dat because yuh see him look so shabby shabby and ugly? A him a money build it, and a mi alone. No, I nuh want it, no, I nuh want it. Pay one up this one. Because yuh want for cockroaches dem. Yeah, him alone build di house. Yuh must know. Ooh. Right deh so. Mama, thief. Am I hairstylist? See a black bag deh can go hungry. Hello, my friend. Can't hear yuh. She deaf. Davel older than Chucky. You never have it. Suki did have it. Everything is alright. Suki never have it. Suki did young. Mi a did inna high school. What kind of have it? Mi did figure. Where mi did fi get it from? I must sell. Mi did fi go sell. Mi where yuh never. Mi seh yuh never have it. No, but no, no, no. Seh mi never have it. Seh mi did inna school. Yuh never have it. Mi never have it. A sacrifice mi mek. Thank you. Come here, because many people live a foreign. Not because yuh live abroad, dat don't mean yuh have money. Need to take that narrative out of your head. Because people have more, more kill yuh and bills. Every day one other one. As soon as yuh pay, as soon as yuh pay, yuh see it a come back. Right, Suki, if yuh pay today, 3 weeks time yuh see it come back. Yep. $80,000 fi dem bill weh yuh see throw down deh. Yuh did up on di door back door. 80,000 for it. So mi do a lot. And mi nuh like a seh mi have somebody a gi mi money and mi rich. A marketing mi do. Suki, weh start him up for? Suki! Weh start him up for? Yes, if him spend di money weh him have and mek wi nyam him when him dead. If wi nuh waan bury him, wi nyam him. Look. Look weh dem throw down. Look. 80,000. Have yuh enjoy yuh money, man, and don't save it. When yuh dead, look which part yuh go. Right. Yuh see dem forget seh mama up deh right now. Yeah, yuh see nobody, everybody a holla again. Everybody stop crying. A party dem seh. Oh, party. Yuh nuh see a party Paulette a keep fi celebrate him mother. I guarantee yuh, somebody nah come memba seh, yeah, Zanik! She nuh inna gear scissors yet, Paris. Dem seh dead man tell no tales. Zanik! Where scissors? The scissors! Gi Paris di scissors, carry come. Weh money weh fi gas deh? Weh money fi gas deh? Oh, no him. I know yuh, Alexis. Somebody favor mi last night. A Beenie Man yuh be. Beenie Man. Ow! Come back, mi sorry. What kind of video yuh have video, my girl? Yuh nuh have video, mi video. Oh, yuh mi have video. Weh Bounty deh? Bounty seh him a go over and him a come back and fix it. And from Bounty seh turn when mi nuh see Bounty. Alright, Bounty just stay aside. Bean! Yuh know seh a yah Bean grow up though. Bean haffi know fi chop wood. Yuh know seh. Why pon di chop wood? Hey! Why pon di wood? Why pon di wood, man? A tree Bean a climb. Bean climb mango tree, wi pick mango. Yuh want mango? Yeah, big mango. Yeah, belly full, a belly full, dem name. Nice guy. And this and that, wet wood. Oh. What yuh argument bout di wood argument? Cause Junior wood wet, because Junior wood a drain. Right, Kuku? Yo, di whole of pickney inna yard, nobody di outside and mi inna yard. I want whole of pickney and dem understand. Fi mi, dem nuh understand. What is wood, man? Wood is actually a word. I know one yah weh dem. Yeah. But otherwise, none of dem nuh know what is wood. And dem a pickney nuh learn bout wood at school. Cause dem deh at school, except fi firewood. Exactly. Paris, what yuh do wid di firewood? To our firewood. Paris, what do you use the firewood for? So one whole fi wood underneath this cellar down deh, so mek yuh nuh walk and look wood so. Yo, di wood talk, man. Wood argument. Yuh know mi tell some one wood underneath deh. Hey! Alright, down deh so one whole log wood deh. We don't want a log wood, bro. Fire stick. Yeah. Boy. That's it, Bean. That's it. Bean, what time? Star. Star in the midst of everything. Star, can I get a kiss? No. One a time it's one in here now, forget, and it look like some never catch di chalk. One whole chalk inna di back, not this a time here, but. How yuh do it? Dem, di teeth one time, Precious one time, yuh know, G. Hey, yo, mi seh di fish body, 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 body. Man, yuh remember di jellyfish on mi teeth? Jesus Christ. Say, no, I can't. That the Beenie Man get over it. Everything Beenie Man talk over. Say, Chucky, somebody eat jellyfish, we go beach. And Chucky seh, no want no fish. No angelfish. And mi buy one big angelfish, you know, so big so. That big. Paul put a coriander hit. Mi seh, sweetie, sweetie, sweetie. Get that big. Myra. Beenie Man seh about di teeth, dem teeth, yo. Mi walk all about and look fi di fish. Not a fish we can find, Kate. I think everybody get that big fish. When we investigate about di fish, I think we can go for it. Yuh live yah weh di water deh. Give me that big fish. Mi seh, man, when I go up and Paul chop up di man and put a coriander. No, no sweet, so I was through di teeth. Dem afraid yuh hot yuh belly, Suki. Mi seh. Ah, dat anyway, angel fish. I see yuh put pon it anyhow. Alright. Give me that big fish. Sweet, yo. Good ting yuh belly never start run. Yuh bwoy dem a small mind put up. Put a curry under it. Believe, and dem can hold down big. Yeah, done. Believe. Bye, yo, brother. Hey, yeah, it's a different. Different. Wait, wait, but what dem get, G? Daddy. Mi zoom, mi seh, "Boh, something good inna camera." It a record? That's what I'm record. It on. So I'm record. What? Look good, nuh true? Camera lifestyle. Open see mi look good inna camera fi true. Talk to true. Camera lifestyle. Outside, bro, G. Nothing normal. Father, father. When dem a chat people. After dem do, yuh know, dem chat people. Guys, so he get four. So he get four. How much I get? How much is that? Six. Seven. Mommy. 150, yeah, 150. Take it off, five. You're not gonna get none for me. You're gonna, ew. Yes, that's all. Watch out. You're not gonna yam. A Paris and eat it. Tell Paris to buy it out. Alright, Paris, baby. Eat it. I nyam check here then. It tastes good. One man give my Grandma did it. It's okay. Take it. Dem a come. I don't want where dem go. I must dem that a soon come. Here. Bite this part. It's good. Tastes Yuh tell him seh, and that seh, see, I like yuh. Yuh go, go to go like I seh, no, I'm funny camera, and yuh know seh I'm funny. Seh something to camera, man. No, I seh nothing, man. Seh something, man. 'Cause yuh want to seh something. Ah, see, dog, give dem man dem all along. Just move on, Bombay. So yuh think we did there? Bradley seh, one newspapers that one yuh mash up. One grabber, one grabber. One grabber. Any other way I do it. I did. Yo, I want one big belly white girl. No, yeah, this white race, so. Yuh know, I'll get it, so. Yuh know. Yuh go wash him, man. Mi a go wash dem. Pick dem up fi mi, wash dem. All inna mi sitting the water now. Yuh old demon, pick yuh demon. Eh? Yuh uncle demon. Ooh. So. Come, come, let's go and go wash him. No, I never see something like this. Look at the authentic curry. Yes, crab, curry crab. Wow, and mango. What's your name? Alright. We outside. My kitchen. My outside kitchen. Yuh sit down pon it fi true, man. Get up. Yuh sit down pon it. Oi! Nobody. Da mango deh, I woulda eat da mango deh. Well, him did peel it fi di baby, but di baby. Give it to me. Fi Star, but Star nuh, Star cry, she nuh want it. My cousin is not my friend. Sorry, sorry, sorry. Outside, mi tell yuh, yuh know. Everybody come here and talk about foreign and no cook. My girl, mi nuh cook, mi nuh cook all the time, my girl. Eh? Every time I cook. Nuh think about foreign and can't cook. Nothing nuh go so. Dem lazy fi cook. Black pepper in there, black pepper drop in there. Yeah, we don't want the kids dem fi eat, yuh know, so we want dem, we don't want too much, yuh know. Leave, you have a big one in there now. Well, drop a whole one in there, but A big one in there. Drop a whole one. Nuh buss it. Don't buss it. No, burst it. Good. Mi a taste it. No, man, it cook already, yuh know. Yeah. Oh. Chocolate. Come here. Oh, come on for that something. Who, Junior? Are we about April? No, really, Junior lazy, yuh know, so we nuh do it, yuh know, that's the difference. See that too, yeah. Yeah, the fish I get here. Yeah, we got to. By who put it there, no, boy. And that, mi a seh, Suki, yuh put the fish in, mi nuh remember dem. My back tired now. Okay, you just get tired, eh? Just start bubble up. Yo. Yeah, yuh mind fi crab. Mi outside. A di crab mi a mind pon. And that's all I love, the crab. Well, this is mango crab. No, curry mango. Yes. Mango in it. I put a whole mango inside the bag. Mango in it. So, Suki, the next serving is curry mango crab, served with a dash of pineapple salt on top. Skirt from mama skirt, I want a mama frock. So who get dem, mommy? Take care for me. Who get dem? I don't know who get dem. Allegedly. Stacia get the whole of the sheet. And the bed. The shoes and everything. Brand new sheet whenever we put on for bed yet. And who get the phone? And Verna did want one of the sheet. And Buddy get the phone. Juliet did want one of the sheet. And Juliet nuh get the sheet. Yeah, I did, and Juliet get everything off of the dresser. I did Moses. Dem seh Buddy nuh get nothing. But the phone. And one old slippers when the old time Buddy get. And then dem sure come clean out, and imagine Buddy want it more than dem. So dem coulda left. Dem coulda left everything in there for sure. Dem coulda left. Day. These are the hot girls at night. The hot girls at night. Jesus Christ. Mi head a catch mi. And beef. Do this again, dead again. Yuh nuh waan call on mi. Mom seh a fi yuh time. Say something, mommy. Say something. Yuh did give her money fi buy wig? Hear it? Ray, talk truth. Talk truth nuh, Ray Ray. Come on, Ray Ray. Tell mi. Di gyal, Ray, Ray, di, back home argue wid mi bout mi wig, right? And mi seh, mi did give yuh money fi buy Malaysian? Yeah. Eh? Di gyal out a order, right? Right deh so. Gyal rank. Bugler, you know the representation is always important for the presentation. So big up Barnyard TV, a dat yuh fi look pon, a dat yuh fi mek yuh eyes dem hook pon. Barnyard TV, out deh.